Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 10 macór 5 tarík, 2019, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottí Busidongor mazé, Busidong Zedidong hoódde yíanot mazé maiyafua uggúare fonsái guli maijjé. 10 bosóijja, 14 bosóijja maiyafua en hoór, lekin maiyafua 14 bosór óile ki óibo, 4 monor uore óibo. Yar baade zaiyóre Thailandot TNLA ye dóijje dé sairjon fulic, híinore tará eri di félaiye, hókumote dóri félaiye, sorkare dóri félaiye. Dhaka Tribune mazé, Dhaka Tribune mazé Rohingya ziín hékule faraiyóre saibólla Cainaye loi zaibó hoiyé, zaito nodibó hoiyé Bormar. Doktor Wimi hoódde, Pelenia Chatari Wenji, Halator. Dewwe Sibore Simenkeng, tin dece miliyóre nal goijjé en hoór. Tóile Busidong ziyán Zedidong buli hoór, híyanot mazé maiyafua uggúa, 14 bosóijja maiyafua 8 kelasot forór bóle. 14 bosóijja maiyafua 8 kelas keéngorí foilló, ar 8 kelasot foródde foró hone hoór 4 monor uore óibo, híbar fuñdor mazé guli foijjé en hoór. Toi íbare de asé duk faiyé de hétolla Busidong hospitalor mazé nofariyóre, ICRC hoódde e appúe híbaye modot goijjé, híbaye modot gorónor zoriya aikkaf dabai goittó logiyé, tarár kompuni loiyóre. Tóile aikkaf dabai goittó logiyé, yar baade zaiyóre Neyundong hoódde héçe ekkán gáñthi asé. Hotá híin loiyóre guli hone mailló no mailló sumzek goríbolla buliyóre RFA hóbor olaiyé, zettór mazé Zomin Thung hoódde hítar héçe de asé, giya goittó giyé. Hóbor loitó giyé, mane ki, itará ibáre maillé kiyá, hone maillé uggúa hóbor, íte hoódde, Neyundongor gáñthir mazé añárar militari gáñthi zibá asé, híbar mazé de asé, Mog e bagi, e ókkole añárar mazé, gáñthir maincóre maijjé, attack goijjé. Te hétolla buliyóre aicanotor mazé attack goijjé de héçe, hono hoikká guli maijjé, hono hísab nai. Kintu uggúa guli zaiyóre, entole fara uzu zaiyóre foijjé ói de óibo de eri. Sida sar haça juab dite hono ekkán ki nai, militaritte saf saf juab diba lage, héçe ar Mogotte hoibar kiccú nai. Hoódde ki, Neyundong hoódde zaga yíanor mazé, ítara hoikká plan loi giyói só. Manúic uggúa maribó, militariye Mog uggúa maribó, Mog híba, e bagiye de asé, añáráre militarire hámla goijjé de héçe, hoódde hítarare hámla goittó zaiyóre uldha, uitará ikká marer, añára ikká marer. Toi duni fartir maramarir mazé kissú guli fara uzu foijjé de héen óibo, lekin hár guli foijjé né hár guli foijjé añára de hoi no fari. Toi héndilla mazé de asé decótte duk faiyé de héen óibo de, añáráre zudi Mog bagiye nuksan no goittó, añára de asé giya no, maramari no goittám, e moni ibáyó de asé 14 bosóijja 4 mainna ibáyó duk no faitó. Toi híyan loiyóre Kainsuka hoóde hítar eçe telifón maijjé de, te telifón no tulé. Tere kucíc goijjé kúb, telifón no tulé buli hoiyóre juab diyé. Yar bade só TNLA hoódde híbaye fensi goijjíl de, sairgúa militari, 24 taríkka no 29 taríkka sairgúa militari dóijje, Thatthaijja, Matthaijja, Dhadhaijja, Dhodhaijja. Ítara sairjonor nam ín leriya beggún Dhodhaijja. Toi ere hítara sairjonoré dóriyoré de asé, ítara dóri loi giyói, ítara de asé farar bútore góliyoré, thiañ foicá loor maincótti, maincóre de asé tomacá ókkol gorér, zulúm ókkol gorér de hétalla buli óre ítara geruwal di kedainna diyóre dóri felaiyé. Dóriyoré loi zai baade, 4 din baade abbar ei di felaiyé. Museir mazé de asé, Museir gáñthir mazé foóñse de héndilla dháke mikká zaiyóre, tarár bonduk loi taráre ei di felaiyé. Ítara dóriló, abbar eri diló. Dórile hítarattú mari félon accíl, yar no maille itará mari féler hon, hon taloiye soya military. Dórile, uitará dóille, eri di félaile itará mari féler. Yá noóile itará dóille eri dile uitará mari féler. Itaráre hamotte tamotte no félai no de, hé duror mazé raikké, yá hítarare saik goríballa bóli special manúic appe uggúa nelaiye, tuáñrare kiyólla dóijje, keén hoi dóijje, hoddúr dóijje, hondilla hoi dóijje, ítarare saik goríballa bóli re, yá appe uggúa nelaiye. Dóriyore eri dileo muckil, itará mari féler, rai dileo hítara mari féler. Hálot endilla. Dhaka Tribune hoódde yíanor mazé, Dhakar ziyán niki Bangladecór hóbori háwas asé, yían bout dhoóñr. Yíanor mazé A K Abdul Momen sáfe riport diyé dé Rohingyar babote. Rohingyar babote A K Abdul Momen sáfe riport diyé dé, riport yíanot mazé hoódde Bormár mazé manúic zaibo, zaiyóre sek goríbo. Bormár mazé Rohingya ókkol bocóbackári age zará eçe táikkil accíl, ítarattú hoógga buddíman manúic luwa zaibo. Loiyóre ítarar komiti híbaré de asé, Cainar mosúlor uore manúic híinoré Bormár mazé diya fargara zaibo. Fargaraiyóre tará saái sitiyóre aibó, hálot hondilla solédde yían. Toi manúic ki zaiba, zaibo né náki nozaibó, tará héndilla saái sitiyóre aibó hoiyé. New Yorkor mitinor mazé 29 tarikká Septemboror yían héçe pakka goijjé. Óine náki no, mani ki zaibo né nozaibó, en hoiyóre pakka goijjé, mogor zaibálla bóliyóre héçe hotábattára redi óiye, hotábattára fainal óiye. Fainal ónor baade Bangladec aiccé ehón za forer. Bangladecór sorkaror hañsé zibá niki Bormar embesidar asé, ítar hañsé dol óiye, A K Abdul Momen zibá niki hoór nai enkráre uenji. Híbaye hoódde, añára, ibá añára de asé oçé ettefak goijjí, Bormar loiyóre, Amerikar teñiyum mazé, ehón añárattú héçe de asé manúic 10 zon loiyóre, Cainar embasi loiyóre, héçe di fera forer. Íte fóthor goríyore juab dilo de ki, tuáñra ziyán niki ettefak goijjó héçe, añára héndilla tuáñrar hotá mozin añára ezazot di no fari, tuáñrare héçe zaibolla. Toi añára ezazot di fariyum, añára zodi sorkari ofisotti, añárare zodi tuáñrare ezazot dibolla kompro goille, ezazot dile. Añára etokkón foijjonto añára de asé tuáñrare ezazot di no fariyum, Bormat zaibolla. Te hoódde Bangladecór nai enkráre uenji Abdul Momen hoódde íbaye, añárattú Amerikar mazé uggúa ettefak óiye, añára loi Borma loi, Bormare, añára Rohingya iín keéngorí fargara diyum de no diyum hoódde héndilla uggúa ettefak óiye añára dibolla. Hoódde ettefak óiye de yían ói. Lekin añára hían hotá ehón aññí de asé Bormar mein ofisor mazé, hed ofisor mazé di feçaiyum. Hotá yían híntu zodi kobul goré, mani tuáñra aiyó, 10-15 zon aiyóre zaga yían sek goríyore soói zoói en hoilé, añára tuáñrare di feçaiyum, ehón no. Héne mone hoó de hotókkonot manúic hodún za forer en hoilé, añára ezazot di no fari, en hoiyóre ibáre juab di fari. Tóile hían hondilla hoóiyoré giíl de, giyé no, zaito no de, de yó bála óiye. Dui tin dóillar mura mori giyói, muda mori giyói, zaito dito bóli yó, yar dóilla bála óito. Toi no de de yíano bála óiye. Kiyólla, kemot asé dinoré NID dibo. Zargói dinoré NVC dibo. Naingan sáre cók gorí faribó. Tóile kemot asé de híinoré dhata maijjé, dhata maijjé en hoódde híin bekkúnor loiyóre uggúa hotá óilde eçé Amerikar embasir mazé, Amerikar mazé, New Yorkor mazé uggúa hotá óilde kemot asé de híinoré dhata ziín maijjé, dhata mariyóre ítararé Bormar sorkar loi miliyóre ekule táite NID di felon. Ekule táite NID di felon, Bormar sorkar loi mili, baden okule zaibar somot de embassy fon goron, zará faibo taráre fon goron, zará no faibo taráre no goron, héilla system goron. Toi ibá Bangladec sorkar loi, Borma sorkar loi ere ettefak. Mazottí Caina ere asé, eddúre, eddúr foijjonto age loi gil de mamela yíanoré. Afke zaiyóre itará zettór mazé ebbere sár haçái juab diba lage mottor, Bangladecór sorkarottú ehón dóitto dóroní nái. Tíaito sáya nái hoddúa, ziyán accíl, Rohingyar saidot táile yá uggúa bála accíl diya. Uitarár saidot gile itará zuban ekkáno thík raái no faribó. Hondin Bangladec sorkare zodi se Bormar saidot za, Bormar saidor mazé ekkán zubanó sóiyi nái, ek tokki tará buddú kafer, Hítarattú kessú nái, zubanor honó estecon nái, zubano nái, zubanor estecono nái. Toi ek to ki tará buddú kafer, tóile tará ar ek to ki de asé, be ferekbas. Ferekbas de dúkabas hoó de híba misár uore. Ene misá hotá hoiya, beimani goróiya ziín asé, hítarar uore ferekbas hoó de híba, er ferekbas. Toi Bangladec sorkar habos mozin, habos dóri táibo. Bangladec sorkar tíyai táibo. Mamala yián eddúr goijjé yián hoiyóre, uitará fothór gorí juab diyóre zaibogói. Juab diyé de yián ogóiye, nodito bóli yó yar dilla goóito. Yar bade Bormattí de asé, maiyafua uggúa zibá niki Bangladecór kemor mazé uggúa maiyafuaré rep goijjé, duwa bitiyaré. Te border guard fulici, yián gom gorí saf gorí sar haça gorí ore de asé Bormat sorkarottú moza gorí tullí. Mane ki itarare héçe zadde, añára de eçe kuaicca maillam, itarare héçe zaiyóre udda, uitará udda marer ehón kuaicca gorí en goró. Yián dusára fisthár mazé uçí aiyér, maiyafua íbar babote. Assalamu alaikum wa rahmatullah.